Hola Catmaníacos, hoy les traemos un video especial. Como ustedes saben, este 30 de septiembre sale una nueva película de Tim Burton, Miss Peregrine y los Chicos Peculiares. Así que hoy les traemos un top sobre sus películas. Esta es una opinión personal, así que si a ustedes no les agrada alguna película de la lista, pueden dejarlo en los comentarios. Tim Burton es un director que nos ha enseñado muchas cosas. Entre ellas nos ha enseñado que las cosas extrañas pueden ser hermosas, y ese es su estilo, un tanto gótico, un tanto extraño, pero muy bello. Así que, comencemos. Número 17. Como ustedes saben, Tim Burton le gusta mucho usar el stop motion. Así que esta película es una de sus últimas películas. El regreso de Tim Burton a las películas animadas, esta es Frankenweenie. Frankenweenie es una historia basada en un cortometraje que él mismo hizo en 1982. Esta trata sobre Víctor, un joven un tanto distanciado de la sociedad, que tiene a su mejor amigo, que es un perro. Este perro es atropellado, pero Víctor es una persona muy inteligente y al estilo Frankenstein, él revive a su perro. El cortometraje que hizo en 1982 fue muy bueno, fue corto, fue intenso. Esta película que salió en el 2012 no lo fue tanto. Tiene la esencia de Tim Burton, que es oscura, es gótica, pero alargó el cortometraje de 30 minutos a 1 hora y media más o menos, 2 horas, y pues la historia que sacó de ahí al menos a mí no me agrada, no me convence, se me hace aburrida y los personajes tediosos, molestos. Ese fue mi número 17. Seguimos. The brains of Britain. Ladies and gentlemen, this could be a cultural misunderstanding. But be prepared for a few changes to what we know and love. Número 16. Los marcianos atacan. Película de 1996 basado en los cromos de Mars Attacks de 1962. Esta película es una película con mucho humor negro y es de ciencia ficción. La historia trata sobre unos marcianos que llegan a la Tierra a invadirla y nosotros tenemos que defender la Tierra. Esta película es muy extraña, cuenta con efectos CGI y cuenta con muchísimo humor negro. Esta película es una parodia de las películas clase B, que son películas de muy bajo presupuesto que se hacían en los años 50. Esta película tiene escenas muy extrañas como la siguiente. En su tiempo fue una película un tanto poco vista, pero actualmente es una película de culto. Esta fue la número 16. In a world where freedom is history. Número 15. El planeta de los simios. Esta película basada en la serie de televisión de 1974, que a su vez fue basada en las películas de 1968, que a su vez fue basada en los libros de 1963. Esta película trata de un astronauta que al tratar de rescatar a su chimpancé se enreda en una tormenta electromagnética en el espacio que lo lleva a un planeta desolado que está gobernado por simios. Esta película fue sacada en el 2001 y cuenta con un excelente maquillaje. La película fue muy criticada por su final muy extraño y poco entendible, que solo daba entendimiento si alguien sacaba una secuela, algo que no sucedió y realmente no es una de sus mejores películas de Tim Burton. Sí, ese fue el número 15.
My beloved Collinwood. The Collins family. Who the hell is this? I'm a vampire, madam. Yeah. Número 14. Sombras tenebrosas. Basada en la telenovela gótica de 1966, Tim Burton decide adaptar esta historia, la cual cuenta de Barnabas Collins, un joven millonario que, después de romperle el corazón a una chica, ella resulta ser una bruja que le pone un encantamiento que después de matar a toda su familia, a este lo convierte en vampiro. Esta es la historia en general de Sombras Tenebrosas. Esta historia tiene unos personajes un poco planos, por lo que a veces se cuenta un tanto aburrida. Pero es una historia bastante interesante que pudo haber sido tomada o hecha de mejor manera. Esa fue la número 14. I'm in the first big movie. I meant to do that. Número 13. La gran aventura de Pee-wee. Esta película de 1985 es el debut de Tim Burton como director de cine, basada en la serie de 1980 de Pee-wee. Esta película trata sobre un hombre que tiene un comportamiento muy infantil y le gusta ser muy bromista. La historia se centra en que Pee-wee pierde su bicicleta favorita, una bicicleta roja con muchos aparatos que él inventó. Entonces él recorre todo Estados Unidos para recuperarla. Esta historia, esta película cuenta ya con un sello distintivo de Tim Burton, como son alguna que otra escena tétrica, como la de la trailera que se encuentra Pee-wee. From the twisted, burning wreck, it looked like this. Incluso en el decorado al principio, con el decorado de Halloween de la casa de Pee-wee. Esta película cuenta con un personaje que a veces, en lugar de ser gracioso, resulta un tanto molesto, ya que va buscando a todas las personas y las va molestando en que quiera su bicicleta, y entonces a ellos no les interesa su bicicleta, entonces los está molestando y molestando para que lo ayuden. Y esa fue su primera película y el número 13 en este top, La gran aventura de Pee-wee. Los engendros enanos. Admito que todo parece bastante ensayado. Es usted muy raro. Y donde Willy Wonka ¡A bailar! será tu guía. Número 12. Charlie y la fábrica de chocolates. Esta es la segunda adaptación cinematográfica de esta historia, escrita por Roald Dahl en 1964. La otra adaptación fue en 1971. Esta historia cuenta la historia de Charlie, un chico muy pobre con su familia pobre, la cual encuentran un boleto dorado en uno de los chocolates Willy Wonka, que como premio tiene el que los lleve a la fábrica de chocolates de Willy Wonka y recibir un premio junto con otros niños que al parecer son muy mal criados. Esta historia esta película tiene el estilo de Tim Burton, que es una parte muy triste, muy apagada, y la otra que sería la fábrica, que es muy alegre y muy colorida. Esta película no a muchos les agradó, a mí sí, no tanto, pero sí me gustó. Esa fue la número 12. Place like no place on earth. Some say to survive it, you need to be as mad as a hatter, which luckily... Alicia en el País de las Maravillas. Número 11. Esta es la versión de Tim Burton, basada en los libros de Lewis Carroll, Alicia en el País de las Maravillas y Alicia a través del espejo. Esta adaptación es una mezcla de esas dos historias
junto con creando una historia para el poema que se encuentra en Alicia a través del espejo, llamada el Jabberwocky. Esta historia se deslinda un poco tanto de la versión de Disney animada como de los libros, ya que aquí muestran a una Alicia ya grande que la primera vez que entró al mundo de las maravillas, pues creyó que era un sueño, y ya crecida regresa a este mundo descubriendo que al parecer todo eso es real. Esta historia también tiene el toque gótico de Tim Burton, tanto en los personajes de Alicia, que se nota muy pálida, muy seca, y el entorno de las maravillas, que es muy alegre, muy colorido, y el mundo real, que todos son muy aburridos. Esta fue Alicia, es la número 11 de este top. 15 years dreaming. I might come home to a wife and child. Benjamin Parker. No Barker. Sweeney Todd now. And he will have his revenge. Número 10. Sweeney Todd, el barbero endemoniado de la calle Fleet. Esta historia está basada en el musical de Stephen Sondheim, que a la vez está basado en el libro homónimo, y a la vez está basado en los asesinatos hechos por Pietro Michelon. Esta historia nos lleva a la época victoriana en Londres, donde un sujeto quiere cobrar venganza entonces de otro sujeto que le robó a su hija. Entonces Sweeney Todd pone una barbería en la cual todos sus clientes los mata y los convierte en deliciosos panecillos. Esta historia es un musical y es podría decirse, la primera incursión de Tim Burton como musical, aparte de El cadáver de la novia, que fue en stop motion. Esta es en vida real y cuenta con sus ya conocidos Johnny Depp y Helena Bonham Carter. Bueno, esa fue la número 10, Sweeney Todd. Black Steed, to look at him, made your blood run cold. Even today, the Western Woods is a haunted place where brave men will not venture. Número 9, Sleepy Hollow. Basada en la historia de terror de Washington Irving, esta historia cuenta la aventura de Ichabod Crane, que en esta versión es un investigador de policía y no un maestro como en la historia de Washington, el cual sus superiores le dicen que debe ir a Sleepy Hollow a investigar una serie de asesinatos donde las víctimas han perdido la cabeza. Esta historia cuenta con los elementos góticos de Tim Burton y utiliza en ciertas ocasiones el estilo de stop motion, como en la escena de la bruja, al igual que en sus películas que ha hecho anteriormente. Siempre está ese toque de stop motion. You seek the warrior bathed in blood, the headless horseman. Follow the Indian trail to where the sun dies. Es una historia muy cruda, por así decirlo, que cuenta con bastante más sangre que otras de sus películas, a excepción de Sweeney Todd, que ya mencionamos, que tiene mucho más sangre. Esta fue la número 9, Sleepy Hollow. You're gonna love this stuff. Why are their eyes so big? The eyes are the windows of the soul. That's why I paint them so big. I've always done it that way. Número 8, Big Eyes, Grandes Ojos. Basada en la historia de Margaret Kinney, una artista que dibujaba a niños con grandes ojos, y que su esposo la convenció de darle la autoría. Esta historia es sumamente lineal y, a diferencia de otras producciones de Tim Burton, esta no es tan gótica. Esta tiene
un tono más colorido, pero y más centrado, por así decirlo. Esta historia está protagonizada por Amy Adams. Número 7. Batman, basada en el personaje de DC Comics. Esta es la primera incursión de Batman en el cine como el Caballero de la Noche, de una manera más oscura y más gótica de la que se tenía antes con Adam West en los 60s. Esta versión de los 80s cuenta con Jack Nicholson y Michael Keaton interpretando al Guasón y a Batman respectivamente. Esta historia se centra en que después de un ataque en unos químicos, un gángster cae en unos residuos tóxicos y se convierte en el Guasón, y este empieza a tener todo un caos en Ciudad Gótica. Esa es en esencia la historia de esta película de Batman, donde todo el ambiente se nota completamente oscuro, muy esencia de Tim Burton, y con incluso cuando salían cadáveres eran muy estilo de Tim Burton, como muy de stop motion, que se veían así, y se notaba ahí ya su esencia. Esta fue una de sus primeras películas. And they can't scare them into leaving. They're dead. It's a little late to be neurotic. So they're calling on Beetlejuice. Beetlejuice! Who's no ordinary ghost. Número 6. Beetlejuice, el superfantasma. Esta historia cuenta de una pareja que acaba de comprar una casa y después de un accidente en auto, esta pareja muere y son condenados a vivir en su casa. Esta película es como una parodia de El Exorcista, pero al revés. ¿Qué quiero decir con esto? Pues aquí, a esta casa donde viven estos fantasmas, llegan personas vivas. Entonces lo que quieren hacer los fantasmas es echarlos, por lo que llaman al bioexorcista Beetlejuice, que solo puede ser llamado diciendo su nombre 3 veces. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Así que en esencia es esto. Ven que Beetlejuice no funciona tan bien como debería. Entonces quieren retractarse y entonces hay muchos problemas. Esa es en esencia la historia de la película de Beetlejuice. Muy buena película. Número 6. From the rooftops of Gotham, the perfect enemy comes to life. Número 5. Batman regresa. Después del éxito comercial de Batman, la Warner le pide a Tim Burton que haga una secuela, la cual titula Batman Regresa, y esta vez tiene de antagonistas a el Pingüino y a Gatúbela. En esta historia se nota que Tim Burton tuvo un tanto más libertad en cuanto a sus personajes, ya que tienen más sentido gótico, como se puede notar en el disfraz de Gatúbela, que se notan puras costuras, o en el mismo Pingüino, donde sus manos parecen que están cosidas y obviamente le da como la apariencia de pingüino, un tanto desagradable, pero así es la visión que tuvo de este personaje del Pingüino. Esta historia se centra en que el Pingüino, cuando era bebé, fue abandonado por sus padres y cayó en una alcantarilla donde extrañamente fue adoptado por pingüinos. Entonces creció con estos pingüinos. A pesar de que esta película tiene un toque mucho más oscuro que su antecesora, la de Batman, Batman Regresa tiene una esencia más emocional, más humana, por así decirlo. Ya sea que tú seas una persona rechazada, que quieras encajar en este mundo y al parecer tiene que ocurrir algún accidente para que tú puedas resaltar. Esa versión más humana pueda identificar a muchas más personas, y por eso me gusta en lo personal
más Batman Regresa que la original de Batman. Esa fue la número 5, Batman Regresa. No, he's very much alive. You flying saucer? He had a passion for storytelling. Get me transvestites. I need transvestites. You're flat. Número 4, Ed Wood. Una película en blanco y negro basada en el peor director del mundo, Edward Wood Jr., creador del subgénero Z. El subgénero Z, como ya mencionamos, del género B de las películas, es un estilo de películas con un presupuesto aún más bajo. Esta película puede identificar a muchas personas que quieran hacer cine, ya que habla de un director, una persona que quiere llegar a ser director, pero es pésimo en lo que hace, pero él está seguro de lo que él es, de lo que él quiere hacer, y su ventaja es que en sí es bastante hablador y puede convencer a muchas personas, las puede convencer de que les den el presupuesto para hacer sus películas, pero al ver el resultado final, estas personas ya no lo quieren apoyar, ya que sus películas resultan pésimas, muy malas. En esta película el protagonista es Johnny Depp. Es una película biográfica del director Edward Wood, y es una de las películas menos góticas y más lineales que tiene Tim Burton, y que, como ya dije, puede a todas las personas que quieran hacer cine, como en mi caso también, podría ser muy agradable ver esta película, ya que funciona como motivación. Y ya si pues, al parecer eres bueno haciendo estas películas, pues no terminarías como Edward Wood, que pues hasta el momento es catalogado como el peor director de todos los tiempos. Si quieren ver alguna película de Edward Wood, pueden ver Plan 9 y Glenn o Glenda. Esas dos películas, si quieren verlas, pues ahí en internet están. Cuentan con los peores efectos que puedan ver. Incluso la de Plan 9 es sobre alienígenas. Y se pueden ver los hilos en las naves. Y en la misma escena es de noche y de día. Y todo un desastre. Pero pues a mucha gente le gusta. Les dejaré los links aquí abajo por si quieren verla. Esa fue la número 4, Ed Wood. In a moment of panic, Victor desperately fled, and by a grave misunderstanding, married the corpse bride instead. Ya llegamos a la recta final de estas películas de Tim Burton. Ya vamos en la número 3 y esta le toca al Cadáver de la novia. Esta película es una versión de una historia alemana, me parece, que cuenta la historia de un joven llamado Víctor que se va a casar, y al no saber decir sus votos, se escapa al bosque y los empieza a ensayar ahí, donde por alguna extraña razón termina casándose con una muerta. Esta historia también cuenta con el sello distintivo de Tim Burton, el cual en la zona de los vivos, la tierra de los vivos mejor dicho, están muy oscuros, muy aburridos, y ese ambiente es desolador y triste. En cambio, en la tierra de los muertos, todo es color, todo es alegría, todo es música, todo es canción, todo es mucho mejor en la tierra de los muertos. Esta historia es un musical y aparte está hecha en stop motion, que es como pez en el agua. Tim Burton aquí le encanta el stop motion y esta película es sumamente buena y muy emocional. Esta fue la número 3, El cadáver de la novia.
from the imagination of director Tim Burton. Most men, they'll tell you stories straight through. It won't be complicated, but it won't be interesting either. Número 2, El Gran Pez, basada en la historia de Daniel Wallace. El Gran Pez, una historia de míticas proporciones. Esta historia es la historia menos gótica que se van a encontrar de Tim Burton. La única escena, podría decirse oscura, sería la de la bruja que puede ver el futuro. Pero a excepción de eso, la historia es bastante alegre, bastante colorida, está llena de fantasía y es una combinación entre la fantasía y la realidad. Esta historia trata sobre un papá y su hijo, el cual el papá durante toda la vida le estuvo contando a su hijo historias. Este niño, que al crecer ya se va a casar, ya va a tener un hijo, pues está harto de estas historias, porque el papá decía que todas esas historias fueron reales. El hijo no lo cree y ya está harto y quiere que el papá le cuente la verdad de su vida. Esta en esencia es una historia de padres a hijos. Esta película la hizo Tim Burton después de que su padre falleciera y es una película muy emotiva, bastante alegre. El 99% de la película es muy alegre, incluso con un final trágico. El final es alegre, o sea, no puedes buscar tristeza en esa película porque en sí no la hay, es bastante mágica, por así decirlo. El Gran Pez, número 2 en este top. Y al fin llegamos a la número 1. Y antes de continuar, déjenme decirles, este top está basado únicamente en las películas que Tim Burton dirigió. Si solo la produjo o si solo la escribió o si hizo una pequeña participación en la película, no está. Antes de que me digan, ¿por qué no está El extraño mundo de Jack en tu top? Bueno, Tim Burton no dirigió esa película. La produjo, fue su idea, él quería dirigirla, pero por la producción de Batman Regresa no pudo hacerla. Así que este top solo es de las películas que Tim Burton dirigió. Así que la película número 1 de este top es... Those are your hands. Those are your hands. I think you should just come home with me. El hombre manos de tijera. Esta historia es la historia más personal que ha tenido Tim Burton. Y a diferencia de las otras 16, esta no está basada en absolutamente nada. Es una historia sacada completamente de su cabeza, a diferencia de las otras que ya sea que están basadas en libros, que ya sean historias biográficas o basadas en cuentos narrados por otra gente. Esta es El hombre manos de tijera. Cuenta de un doctor, un señor que quería tener un hijo, así que lo construyó. Al no poder darle manos, le entregó unas tijeras. Y cuando al fin le iba a poder dar las manos, murió y no pudo reemplazar sus manos de tijera por manos normales. Este sujeto, Edward, fue encontrado por una señorita que vendía cremas, vendía cosméticos para las damas. Entonces ella técnicamente lo adoptó y lo llevó a su casa, donde pues era muy mal visto. Esta es la película más Tim Burton, por así decirlo, porque habla sobre la persona más extraña, más alejada del pueblo, que obviamente no encaja, y mucho menos si tiene unas manos hechas de tijera. Entonces es criticado, es molestado, es todo, pero pues él es muy ingenuo, él no entiende por qué
lo molestan porque es atacado. Él es muy él. Él, pues, hasta cierto punto quiere encajar en esa sociedad, en ese pueblo pequeño, bastante alegre, por así decirlo, y muy ñoño. Este personaje hace esculturas de hielo con sus manos de tijera, corta el cabello, hace figuras en los arbustos, todo eso, pero al final, pues no. De todas formas, aunque él es buena persona, él no encaja. Así que esta película para mí es la número uno de Tim Burton, porque es la más original que tiene, no está basada en nada, tiene la esencia gótica que caracteriza a Tim Burton y es completamente suya, completamente Tim Burton. No hay otra que se pueda comparar a esta, ya que es algo completamente de él. Así que bueno, ese fue mi top de las películas de Tim Burton. El viernes 30 de septiembre se estrena su película número 18, Miss Peregrine y los niños peculiares, que tiene buena pinta, así que la veré y tendrán mi criterio sobre esa película. Si les gustó este top, denle like, suscríbanse, dejen los comentarios qué película pondrían antes que otra, cuál sería su top personal. Bueno, eso fue todo. Esto fue Five Cats Productions. Hasta la próxima. Yo soy El Kire. Adiós.